Kandi shengero nkorari mu ibikorwa nabariye ko nzosengera ino kuko nari sanzwe fisemwo urubanza ino mu muryango barambariye ngo nze ndamutse ishengero ry'Imana nimwakira intasho zabo. Ndashimye Imana kuba hano muri no shengero ry'Imana. Numva kandi nshimiye abakozi batwemereye ko twohagarara hano kugira ngo turamukanye n'ishengero rya Kristo Yesu nabo abahezagire. Numvise no sengera hano ikinama jewe kubi Bujumbura su bwa mbere nahize ishuri yisumbuye uretse ko yahize imyaka myinshi narahagendekesha mbwa buno bwiriza ntabwo ndabwasengeremwo nico gituma numvise no sengera hano vyaje mu mutima uko nyene. None rero tudatebeje reka dusangire namwe amajambo y'Imana ari mu gitabo c'abatesalonike ba mbere gitabo cete ca mbere c'abatesalonike 5 kuri 17 5:17 n'umurongo mutoyi cyane mugufiya cyane woroshe cyane twovuga no ku mutwe. Havuga ngo igitabo cete ca mbere Paulo yandikiye Abatesalonike 5:17 havuga ngo musenge ubutagirante ubudasiba. Nino jambo numvise twovugana ko muno mwanya tugiye kugurura no gusenga Imana. Hano Paulo yandikira ino shengero ngo musenge ubudasiba. Rino jambo naryumvise mu bugingo bwanje ryongera kuba rishasha ryo gusenga ubudasiba. Aha twobazanya nta muntu n'umwe wese adasenga. Abantu bose barasenga no mu gitondo twasenze. Isivyo tuba tugombye kuvuga abantu bose barasenga. Kandi gusenga abantu basenga ibintu byinshi n'Imana turayihurira ko tugayisenga. Mugabo Yesu nawe ariko avugana n'umusamariya hariya mu butumwa ko bwanditswe na Yohana 4:23 havuga ngo igihe kiraje kandi kirashitse cyaha abasenga bukuri bazosengera Imana Data mu mpwemu no mu kuri. Gusenga sibyo bikenewe mugabo n'umunsi harakenewe abantu basenga Imana mu mpwemu no mu kuri. Kuko mu mino bisi harimwo abayisenga mwebwe mwegereye igisagara muzokumva n'abantu birirwako n'utugoma tukwirirwako tukararako tugahungabanya n'abantu bafise ibibazo bati hariya abantu barasenga cyane uwogenda yona kwishugwa bamara umwanya muremure. Yesu cyakeneye cya mbere si umwanya muremure n'igihe kimwe naho umwanya muremure akenewe mugabo ikindi akenewe cya mbere n'ugusenga mukuri no mu gusenga mukuri no mu mpwemu bwa mbere twarihanye. Umuntu agasenga Imana yarihanye ivyaha yaravyihanye. Ni kwere harimo n'ico gihe yuko bivanye n'ibibazo nuko gusenga uzoshobora gukenerwa ko harimwo ivyo uzosenga ukamarana iminsi. Kuko nari ugeze kumva umuntu umwe yamukozi w'Imana arabara ishengero ngo mbega shengero ry'Imana mbega iyo umuntu asenze atisonzesheje mbega Imana ntiyomwumva. Bisigura ngo gusenga wisonze cyangwa utisonze cyane cyo kimwe. Abantu bamwe bavuze ati abandi ati mugabo umuntu nabo ariye jewe kuri jewe yabaye umwandi Kristo. Kuko Yesu yavuze ngo impwemu niyi ndikugwamo n'ikindi kintu uretse gusenga gufatanje no kugirande no kwisonzesha. Harimo ibisika, harimo imisozi, harimo ibibazo bizosaba yuko uvuga ngo umusozi kugira ngo ndawuhenure ndahevye kujya no kunywa. Yesu ahabike ndahevye no kujya no kunywa ndaduza umusozi nzomanuka umusozi. Uno musozi utembaga imizira rya Yesu yeriko itembaga imizira rya Yesu. Harimo ibibazo bimeze uko mugabo ijambo muri kano kanya nagomba ndababarire ngo mw'abantu bo kinama mu minsi tugezemo
mukagomba kuja mu ijuru mu ntambara za nyuma mukunde gusenga Imana. Kandi mu gusenga Imana reka kurondera ko iminsi yose uzosengera mu igugu. Harimo abantu baryoherwa bari mu igugu, mugabo harimo ibibazo bisaba yuko Yesu yavuze hariya Matayo kuri 6 ngo ugende mu cumbi wawe. Yesu ahabwa iki? Menyera kuja mu vyumbi wanyu, menyera kuja imbere y'amariri yanyu, menyera kuja harya nyene. Reka kumenyera kuja ahandi hantu. Kuja ahandi hantu barakenewe. Mugabo muri no minsi abantu bariko baravangirwa, muzogenda ahandi hantu mutangwa gukubitwa gwaye n'amajwi mudashobora no gukontrola mu buryo mujaniyo muva. Menyera kuja iwanyu. Bana mugenza utemenyera kuja iwawe. Yesu ahabwe iki? Yesu ahabwe iki? Harimwe ibibazo, nimumenyere kuja iwanyu. Gimenyera kuja iwanyu. Muhabavugire vya bindi na vya bindi. Imbere y'ibitanda vyanyu muhavugire vya bindi na vya bindi. Mu mazu yanyu muhavugire vya bindi na vya bindi. Jewe nagiye mu bubwiza ndongoye, dusanga abantu benshi bararana n'imizimu, bararana n'ibibazo, barara amazara arahinda. Katadabaza nti none inzu yawe ni ryari urayinja mu gusengeremo? Gacumwe barana nta n'umunsi warimwe, inzira rirahinda, agomba gwihore. Izo mwemu ntuzwa kuzicereza utagiye wawe ngo hasengere. Mutagiye ngo muhicare, genda muhicare. Harimo ibibazo. Nagonda babarire ngo mu minsi tugezemo mwanka mukunda mukagomba kuja mu ijuru nukurenga ibi bibazo. Biraboneka yuko harimo umuntu yibaza ngo ibibazo nibiki, nibindi bintu abantu bafise ibibazo bafise ingorane. Nisi ya n'umunsi iterambere ry'ubuhinga bwa none WhatsApp mugendana ntibuzoyijana mu ijuru nimutagenda iwanyu. Aya Android mufise ntimuzozishikana iwacu, kuko n'umunsi abantu baramaze kuba basambanyi bakomeye, birirwa basambana n'ibirere, birirwa baramaze gupfa spirituellement, barapfuye. Tubona imivyimba, birirwa basambana n'ubuhinga bwa none. Pratiquement ntibarasambana, mugabo birirwa basambana n'ibisigo ku ma YouTube, ku Mac, ku marezo yose, birirwa basambana n'isi. Masese tubonekeko. Nico gituma dufise abakristo b'amashusho tubona bavuga Yesu, muga Yesu atariwe. Baramaze gupfa, abaririmbyi bakaririmba barapfuye, n'abakozi bakavuga ubutumwa barapfuye. Yesu atawe uri muri bo. Ndabipfurije Yesu rabe muri mwebwe. Ndabipfurije duga imisozi. Ndabipfurije genda iwanyu muhahindukire muri abantu b'Imana musenge. Ndafise abaririmbyi nani muri clôture vuba, abaririmbyi barahaguruka bararirimba akanirimbo nakuze nasiye ndababara ngo mvugize ngo ririmba yandirimbo ndayifate muri telefone yanje. Baravuga ngo ibi bintu mubona, ibi biduga vyiza mubona, ibi bizu vyiza mubona, ubuhinga bwa n'umunsi mubona, ibi byose si umunezero w'isi, n'imvi z'isi. Isi irashaje igomba ihenuke. Iyo umugabo amaze kugira imvi zera mu mutwe nta bikorwa byinshi mukituzigako, tugomba dutahe. Yesu nawahezagira. Mukunda mundakunda abo turi kumwe mu rugendo rw'Isiyoni ni Musenge. Paulo yandikiye Abafilipi hariya 4:6, iyo mumenyesha Imana bimenyesha Imana Data mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka. Nta yindi nzira iriho. Kunda gusenga Imana, musenge mukunda mu mpemu, muri mu majambo y'Imana. Muzoraba isi ya n'umunsi igendana amatelefone agezweho, igendana ama computer manini manini, mugabo Bibiliya batayifise ntibazoshikayo. Bakunze isi ya n'umunsi, genda n'igitabo by'Imana mubisome, mufatanye no gusenga Imana no gukora ibikorwa by'Imana. Tugomba tujabuke Yorodani nanu majambo dusangiye sabahezagire. Amen. Tugorora ibiganza dusenga Imana. Yes, amen. Urakoze Baba, urakoze Yesu, turagushimiye, turagukengurukiye, watugiriye neza Papa, wabanye natwe Papa. Ndagushimiye, ndagukengurukiye kuno shenga ry'Imana yo mu Kinama wadushikanyemo, waduhayemo bonus yo kuvuga ko rino jambo
yo kuvuga no jambo, yo kuvuga no jambo. Yesu Kristo papa, turagomba kugenda ishengero ryawe ni gihe cyo kumugoroba, ni mu gihe gikomeye, mu gihe cyanyuma, umwijima wo mu buryo bw'umwemu uri kuragendagenda, umwijima uri kuragendagenda, mugabo harimo umuco, haracariho itara, harimo amatara ariko araka. Turasenge no shengero, nurihezagire abakozi b'Imana, nubahezagire bashire mu muri wamwe yera, itara ryake kuri bo, bakikizwa n'ikibenge bagaca umuriro mu izina rya Yesu. Urakoze kugira neza, yerekane nk'Imana ubuntu bwawe n'imbabazi bandakwana mu izina rya Yesu Kristo, amen.